Istor un tigr e bro an erc'h. Noz eo war ar menezioù, na yen eo. O klask ul lec'h evit kousket emañ an tigr. Dignon ar wezenn bin vras, amañ emañ an arzh o kousket dija. Ha dignon ar roc'h, amañ emañ an naer o kousket dija. Gwelet a ra an tigr un dorgenn wenn goudoret ouzh an avel, a-benn ar fin. Na brav e vin amañ, a soñj an tigr. Menel a ra kousket war ur gwiskad erc'h flour. A-greiz-holl e krog an dorgenn da dregerniñ, da fiñval. Petra c'hoarvez? Dibradet eo an tigr uhel en oabl du war zivskoaz ledan ur ramz gwenn. Yeti ar menezioù. Un tigr e bro an erc'h? A lavar ar yeti estonet. Ne vez ket gwelet alies. Biskoazh kement-all ur yeti. Evit gwir, a respont an tigr, souezhetoc'h c'hoazh anezhañ.